वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वति नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणं तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यङ्करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। अल्पाक्षरम् असन्दिग्धं सारवद्विश्वतोमुखम् अल्पाक्षरं संदिग्धं सारवद्विश्वतोमुखम् अस्तोभम् अनवद्यं च सूत्रं सूत्रविदो विदुः। स्तोभम् अनवद्यं च सूत्रं सूत्रविदो विदुः। उक्तानुक्तदुरुक्तानां चिन्ता यत्र प्रवर्तते उक्तानुक्तादुरुक्तानां चिन्ता यत्र प्रवर्तते तं ग्रन्थं वार्तिकं प्रागुः वार्तिकज्ञामनीषिणः। तं ग्रन्थं वार्तिकं प्राहुः वार्तिकज्ञामनीषिणः। प्रत्यया शिवसूत्राणि आदेशा आगमस्तथा प्रत्यया शिवसूत्राणि आदेशा आगमास्तथा धातुपाठो गणपाठ उपदेशाः प्रकीर्तिताः। धातु धातुपाठो गणपाठ उपदेशाः प्रकीर्तिताः। अथ तृतीयोऽध्यायः द्वितीयः पादः। अथ तृतीयोऽध्यायः द्वितीयः पादः। षड्विंशतितम विंशत्यधिक एकशततम सूत्रम् 126 लक्षणहेतोः क्रियायाः लक्षणहेतोः क्रियायाः लक्षणहेतोः क्रियायाः तौ सत् तौ सत् तौ सत् पुण्यजोः पुण्यजोः शानन् पुण्य पुण्ययोः शानन् पुण्ययोः शानन् यजोः not योः यजोः च पुण्य पुण्यजोः शायन् पुण्यजोः शायन् शानन् पुङ् यजोः पुङ् धातु तथा यज् धातु धातोः शानन् प्रत्ययः भवति। पुङ् यजोः शानन् ताच्छील्यवयोवचनशक्तिषु चानश् ताच्छील्यवयोवचन शक्तिषु चानश् ताच्छील्य
वयो वचनशक्तिषु चानश ईङ्धार्योः शत्रुकृच्छ्रिणी इंधार्योः शत्रकृच्छ्रिणे इंधार्योः शत्रकृच्छ्रिणे द्विषो मित्रे द्विषो मित्रे द्विषो मित्रे सुन्यो यज्ञसंयोगे संयोगयज्ञसंयोगे संयोगयज्ञसंयोगे हर्षः प्रशंसायाम् अर्हस् अर्हः प्रशंसायाम् अर्हः प्रशंसायाम् तच्छील तद्धर्म तत्साधुकारिषु आक्वेस्तच्छील तद्धर्म तत्साधुकार्येषु आक्वेस्तच्छ्री आक्वेस्तच्छील तद्धर्म तत्साधुकार्येषु तृण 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 अलङ्कृं निराकृं त्वजनोत्पचोत्पतोन्मदरुच्यपत्रप वृतु सहचर इष्णुच अलङ्कृं निराकृं प्रजानोत्पच्छोत् पतोन्मदरुच्यपत्रपवृत्तु वृद्धु सहचरयुष्णुच्च अलङ्कृं निराकृं प्रजानोत्पच्छोत् पतोन्मदरुच्यपत्रपवृत्तु वृद्धु सहचरयुष्णुच्च नेच्छन्दसि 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 भुवश्च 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 ग्लाजिस्तश्च स्नुः ग्लाजिस्थश्च ग्स्नुः ग्लाजिस्थश्च ग्स्नुः त्रसि गृधि दृशि क्षिपेः क्नुः त्रसि गृधि दृशे क्षिपे क्नुः त्रसि गृधि दृशे क्षिपे क्नुः यमित्यष्टाभ्यो घिनुन् शमीत्यष्टाभ्यो घ्नुन् शमीत्यष्टाभ्यो घिनुन् सम्पृचानुरुधाङ्यमाङ्यस परिसृ परिदेवी सञ्ज्वर परिक्षिप परिरट परिवद परिदह परिमुख दुष द्विष द्रुह दुह युजा क्रीड विविच त्यज रज भजाति चरापचरामूषाभ्या ताभ्याहनश्च सम्पृच्छानुरुद्धं यमां यस संसृज परिदेवि संज्वार परिक्षिप परिराट परिवाद परिदाह परिमूह दूष द्विष द्रुह दुह यजा क्रीड विविच त्याजराज भजाति चरापचरामूषाभ्याहनश्च Okay, one सं time we practice. वौ कशलसकत्तस्रम्भः वौ कषलसकत्थस्रम्भः वौ कषलसकत्थस्रम्भः अपे च लशः पे च लशः अपे च लशः प्रेलपसृदृमतवदवसः प्रेलापश्रीद्रुमथवदवसः प्रेलापश्रीद्रुमथवदवसः निन्दहिंसक्लेशखाद विनाश परिक्षिप परिरट परिवादी व्याभाषा शून्यो वुङ् निन्दं हिंस क्लेश खाद विनाश परिक्षिप परिराट परिवादि व्या भाषा सुंगो वुं
निंद हिंस क्लेश खाद विनाश परिक्षिप परिराट परिवाद व्या भाषा सुम्नो भुङ् देवी कृशोश्चोपसर्गे देवी कुशोश्चोपसर्गे देवी कुशोश्चोपसर्गे चलन शब्दार्थाद कर्मकाद युच चलन शब्दार्थात् दकर्म शाद युच चलन शब्दार्थादकर्म काद युच अनु अनुदात्ते तश्च हलादेः अनुदात्तेश्च हलादेः अनुदात्तेतश्च हलादेः जूचङ्क्रम्य दन्द्रम्य सृगृदि ज्वलशुच लशपत पदः जो चंक्रम्य दंद्राम्य सृगृद्धि ज्वाल शुच लाशपत पदः जो चंक्रम्य दंद्राम्य सृगृद्धि ज्वाल शुच लाशपत पदः सत्यापपाशरूपवीणातोलशोकसेनालोमत्वचवर्मवर्णचूर्णचुरादिभ्यो निच सत्यापपाशरूपवीणातुलिश्लोकसेना लोमत्वाच वार्म वार्न चूर्ण चुरादिभ्यो णिच अचोन्निति चोनिटि अत उपधायाः अथौपधायाः निचश्च निचश्च हेतुमति च हेतुमति च अर्थे ह्रीव्लीरीक्ष्णोयीक्ष्मायातां पुङ्नौ आर्ति ह्रीव्लीक्रियायि क्षमायातां पुङ्नौ चुरादिभ्यः निच आकुस्मादात्मने पदिनः आगर्वादात्मने पदिनः शेषाः धातवः उभयपदिनः सर्वं सर्वं दृष्टवन्तः इदानीं नित्यनिजन्ताः निजन्त धातुषु अजन्त अतुपध न्यपादयः इतुपध उत्पध ऋतुपध अनन्तरं शेषधातवः इदानीं शेषधातवः तत्र शेष चरादिक नित्यनिजन्ताः नित्यनिजन्त धातुषु शेषधातुषु कट्ठ धातुपर्यन्तं रूपाणि दृष्टवन्तः बहवः धातवः सन्ति प्रत्येकं कक्षायां कांश्चित् धातून् पश्यामः इदानीं खट्ट संवरणे इति धातोः रूपं दृष्टवन्तः अद्य वदतु घट्ट इति धातुः नित्य निजन्त धातवः कस्मिन् अर्थे छेदन वर्त्स्नयोः अर्थे प्रयुज्यते वदतु किं रूपं घट्टय घट्टय उभय परस्मैपदी वा आत्मनेपदी वा उभयपदी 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 धातुः तद्वत् पुट्ठ धातुः अस्ति पुट्ठ पुट् कस्मिन् अर्थे अल्पी भावे पुट् धातुः प्रयुज्यते तस्य रूपं पुट्टय पुट्ठय पुट्ठयति पुट्टयति अथवा पुट्टयते तद्वत् शुट्ट शुट्ट शुट्ट
चुट्ट चुट्ट धातुः तदपि अल्पीभावे चुट्ट चुट् चुट्टय चुटयति चुट्टयति अथवा चुट्टयते उभयपदी अनन्तरं षट्ठ षड् धातु तस्य रूपं किम् षटय षड् धातोः अर्थः हिंसायाम् अर्थे प्रयुज्यते वदतु किं रूपं षटय सट्टय धात्वादेः शहसः शहसः सट्टय सट्टयति सट्टयते न तु षट्टय धात्वादेः शहस तद्वत् शुट्ठ शुट्ट एतद् अनादरे सुटय हम्म? सुट्टय सुटय यस् सुट्टय सुट्टयति अथवा सुट्टयते तद्वत् स्पिट्ठ स्पिट्ठ धातुः स्पिट् हिंसायाम् एतदपि हिंसायाम् किं रूपम् स्फीटय स्पिट्टयति अथवा स्पिट्टयते रूपम् तद्वत् लुण्ठ लुण्ठ इति धातुः लुण्ठ स्टेय टु स्टील लुण्ठ लुण्टय लुण्टय लुण्टयति लुण्टयति लुण्टयते ईड् धातुः दक्षिणामूर्तिमीडे अहं दक्षिणामूर्तिम् ईडे नमस् प्रैस् स्तुतौ स्तुतिं करोमि ईड ईडे इति धातुः ईड् धातुः अदादिगणे अपि वर्तते चुरादिगणे अपि अस्ति तस्य रूपं किं चुरादिगणे ऋतु वर्त एव प्रयुज्यते रूपं ईडय ईडय निच् योजयित्वा उपदा तु दीर्घ इकारः न तु ह्रस्व इक् अतः गुणादेशः न भवति ईडि ईडे ईडय शब्द योजयित्वा ईडय इति रूपम् ईडयति ईडयते इत्युक्ते प्रशंसां करोति प्रैसिंग तद्वत् पीड धातु अस्ति पीड धातु टु अफ्लिक्ट पीड अवगाहने मुख्य धातुः रूपं किम् पीडय पीडय पीडयति अथवा पीडयते निचश्च सूत्रेण उभयपदी तद्वत् चूर्ण धातु चूर्ण चूर्ण धातु प्रेरणे अर्थे एकः धातुः अस्ति सः एतद् धातुः समानरूपमेव संकोचने अर्थे अपि टु ब्राइब संकोचने टु कॉन्ट्रैक्ट टु श्रिंक वदतु किं रूपम् चूर्णय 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 चूर्णयति pulverize also powder churnam use in ayurveda tadvat And varna it's how to mix. yes pulverize powder for making it powder varna tadapi prerane varnaya varnayati tu वर्णयति प्रकाशते प्रकाशयति इत्यर्थः Excuse me, in Varna, ह्रस्व
ह्रस्वपदाकारस्य वृद्धिः। सर पश्यतु No, उपधावर्णः not okay. I'm sorry. रेपः अस्ति उपधार. अ? Yes, yes. अनन्तरं भवतु इदानीम् आकुस्मीयाः धातवः नित्यर्जन्ताः आकुस्मीयाः निष्प्रत्ययः नित्यं भवति कति धातु पर्यन्तं दृष्टवन्तः तृट् धातु पर्यन्तम् इदानीं वृषा धातु अस्ति वृष् धातु शक्तिबन्धने अर्थे शक्तिबन्धने किं रूपम् वर्षय. वर्षय अत्र वर्षयते. वर्षयते आकुस्मीयः आत्मनेपदिनः वर्षयते एव वर्षयति नास्ति अनन्तरं निष्क् निष्क निष्क धातु धातुः परिमाणे परिमाणे टु मेशर् टु कौण्ट् किं रूपम् निष्कय. निष्कय निष्कय ते निष्कयते. तद्वत् विष्क् धातुः अपि अस्ति विष्क् विष्क् धातु हिंसायाम् हिंसायाम् अर्थे प्रयुज्यते किं रूपम् विष्कय विष्कय. विष्कय विष्कयते तर्ज धातुः तर्ज तर्ज तर्जने तर्ज इति अत्र अकारः इत् वर्णः उपदेशे अजनासिक इत् न तु अदन्त धातुः पश्यतु विष्क निष्क सर्वे न तु अजन्त धातु अकारस्य इत् संज्ञा अस्ति तर्ज इति एव रूपम् तर्जने टु थ्रेटन् वदतु किं रूपम् तर्जय. तर्जय तर्जयते तर्जनी इत्युक्ते 4 फिंगर इंडेक्स फिंगर तर्जनी कूट कूट अप्रदाने अवसादने वदतु कूट रूपं किम् कूटय कूटय. कूटय कूटयते भवतु अत्रापि धातवः सन्ति केचित् धातवः सन्ति पश्यामः वा निजन्ताः आकुस्मीयाः तत्तु दृष्टवन्तः आकुस्मीयाः अत्र उकारस्य उकारस्य उत्तरकरणेन किं प्रयोजनम् अतः धातोः निच् प्रत्ययः विकल्पेन भवति ततो दृष्टवन्तः चत्वारः एव धातवः दृष्टवन्तः आस्वदीयः अत्र धातुः यत्र धातुः सकर्मकः तत्र क्षम्यताम् तत्र निच् भवति यत्र अकर्मकः तत्र निच् न भवति अत्र अस्मिन् अस्वदीयान्तर्गणेषु बहवः धातवः सन्ति गतवर्गे लुट् धातु पर्यन्तं दृष्टवन्तः इदानीं पश्यतु लुट अनन्तरं पुथ पुत् एतदपि भाषार्थः इन् द सेन्स् आफ् भाषा स्पीच भाषार्थे प्रयुज्यते धातु पुत् धातुः बहवः धातवः सन्ति सर्वे धातवः अस्मिन् अर्थे एव प्रयुज्यते भाषार्थः
धातुपाठे धातुपाठ पाठं पश्यतु तत्र उक्तम् अस्ति भाषायां टु स्पीक् वदतु किं रूपं पोठय पोतय पोतय अथवा निष्विकल्पेन पोठ पोथ पोत इत्युक्ते पोतति परस्मैपदी अत्र पोथयति पोतयति अथवा पोतयते इति रूपं तद्वत् धातु कुप कुप् धातु एतदपि भाषायां वर्ते एव वदतु किं रूपं कोपय कोपय अथवा कोप कोप कोपति अथवा कोपयति कोपयते तद्वत् गुफ गुप धातु गुप् धातुः तस्य रूपं भाषार्थः गो गो पय अथवा गोप गो गोपयति गोपयते अथवा गोपति इति अस्मिन् गणे भाषार्थे भाषायां बहवः धातवः सन्ति ते सर्वे वानिजन्ताः वानिजन्ताः एव पश्यामः अनन्तरम् आदृशीयाः अथवा युजादयः वानिजन्ताः एव अतः अत्र अपि अत्रापि निष्प्रत्ययविकल्पेन भवति पश्यतु मया उक्तं गतवर्गे प्रीन् धातोः प्राययति तु वयं जानीमः प्राययति प्राययते कथं सिद्ध्यति इति प्री प्लस् निच् तद्वत् दु धातुः दु प्लस् निच् दु दो दु दौ दावि धावयति अथवा धावति कथं प्रीणयति इति रूपं कथं दूनयति तत्र पश्यतु एकं वार्तिकम् अस्ति एकं वार्तिकम् अस्ति तत्र दूञ् प्रीङोः नुक् वक्तव्यः इति वार्तिकम् अस्ति दूङ् प्रीणोः प्रीणय दूनय प्रीणय तत्र वार्तिकम् अस्ति तेन वार्तिकेन दूञ् प्लस् निच् ङित्वकरणं किमर्थं निच् निचश्च सूत्रेण उभयपदी एव भवति तथापि ङित्वं करणम् अत्र कृतं तेन ज्ञातुं शक्यते निच् विकल्पेन भवति भवतु दु प्लस् निच् किमुक्तं नुक् वक्तव्यः निच् प्रत्यये परे नुक् आगमः भवति तेन किं भवति दून् प्लस् निच् दूनी दूनी इति सनाद्यन्तः धातवः अनन्तरं दूनी प्लस् श प्लस् तिप् आर्थे दूनी दूने दूनय दूनयति अथवा दूनयते इति रूपं तद्वत् प्रीङ् धातुः अपि नुक्कागमं कृत्वा प्रीणि इति नूतन धातुः सिद्ध्यति अनन्तरं किं भवति नत्वं भवति पदान्तनकारस्य शाभ्यां नौनः समानपदे अट्कुब्वाङ्नुं व्यवाये अपि इति सूत्रसंज्ञा किम् 842 तेन नत्वं भवति नत्वं कृत्वा प्रीणि अनन्तरं प्रीणि प्लस् श प्लस् ति अथवा ते प्रीणि प्रीणे प्रीणय प्रीणयति अथवा प्रीणयते अवगम्यते वाचस्पति यस् इति रूपद्वयम् अनन्तरं
भू धातुः पश्यतु। भू कस्मिन् गणे वर्तते? चुरादिगणे। भू प्राप्तौ, भू प्राप्तौ अत्र विशेषणमस्ति, उक्तमस्ति भू धातु एषः धातुः आत्मनेपदी एव इति उक्तमस्ति। अतः रूपं किम्? भू प्लस् निच्, वदतु। भावि भावि प्लस् शप्। भावे भावे हम्म। नहीं भाव हाँ? भवि भवे भवाय भवाय भावय आत्मनेपदी एव भावयति भावयते। एतदपि ज्ञातव्यम्। एषः धातुः आत्मनेपदी ज्ञातव्यम्। अनन्तरं वृङ् धातुः आवरणे वृ, किं रूपं? वृ वृ प्लस् निच्, वदतु। हम्म, हम्म, अ, वारी वारी। अनन्तरं वृ अचोनिति सूत्रेण वृद्धिः वार् प्लस् इ वारी। अनन्तरं वारी प्लस् शप् वरे वराय वराय वारय। You have to do quickly like that, mentally. Vru plus nich var, vari, vare, varaya. Varaya, then varayati, अथवा वारयते। विकल्पेन निच्, तेन हम्म, वृ प्लस शप् वर वर। वरति, वरतः, वरन्ति। अनन्तरं वृ जृ धातुः वयोहानौ, old, becoming old, the sense of becoming old. What happened? Why it fell down below? Okay, dunayati, dhavaya, dhatu. Okay. वदतु जृ वा जारय जारय अथवा जर तेन जारय, जारयति, जारयते, अथवा जरति जरति। अ, वच परिभाषणे वच् धातु, वदतु। वाचय वाचय अथवा वच अत्र रूपं वाचयति वाचयते वचति श्रत मोक्षणे श्रत्, वदतु। प्रार्थय प्रार्थय व्हाट? श्र श्र हाँ श्रार्थय प्रातय अथवा श्रथ श्रत, देन प्रार्थयति श्रार्थयते श्रथति
many dhatus are there. Therefore, we will see. So, next class, please. Okay. Then, va nijantaha, iditaha, uditaha, etc. There also many are there. We saw some dhatus. Vati. Vati dhatu paryantam. Okay. Vati vibhajane. Idanim shuti. Shut dhatu. To dry. Shoshane. Vadatu. Kim rupam. Shotaya. Shotaya. Atava. Shotaya. Shot. Huh? Really Shotaya. I did a mistake and you also did a mistake. Dhatu idit dhatu. It is so. Therefore, num. Yes. Shunta Shuntaya. it will become. Therefore, it is Shuntaya atava Shunta. Idit karanasi kim prayojanam kimapi prayojanam tena ज्ञापकं भवति निष्प्रत्य विकल्पेन भवति. That is the purpose of the idit being done here. Unnecessarily done implies that unnecessary. There is nothing called unnecessary. That is ज्ञापकं to show that niche is optional. Therefore, shuntaya अथवा shunta. And shuntayati shuntayate यदा निच् न भवति तत्र शब् भवति धातुः परस्मैपदी एव भवति शुण्ठति. Right? Yes. We keep doing this so that you will not forget. I hope. So many dhatus we have done, and all the dhatus of the 10th conjugation one time we will do. We are not going to do again and again. So it's a practice also for you. Kadi. Vedane. You have to tell what is the form. I will not tell. Kandaya. Dhatu is Kanda. Then Kandaya. Kandaya. Complete. Kanda. Also. Kanda. Yes. Kandayati. Kandayate. Kandati. Similarly, Kudi. Rakshane. Good. What do you say? Good. Kund. Okay. Kund. Kund. De Dakara, not Nakara. Yes. Kund. Then Kundaya. Kundaya. Atava Kunda. Kunda. Form is Kundayati. Kundayate. Kundati. similarly Kadi. Chedane. This we know. This dhatu we have used. But the form Khand. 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 To split, to break. Sudha Khandaha. Chalk piece. Bharatu. Khandaya. Yes. Khandaya. Tava. Khanda. Khanda. Tena kim rupam. Khandayati. Khandayate. Atava. Khandati. Khandati. Again, here many dhatus are there. We will see. And these are nijantaha. We know this also we have seen category. Now, adanta dhatavaha. We will see, which we started in the last class. First is Ajanta 4 categories. I hope you remember. Va nijantaha and nitya nijantaha adantaha. That is
one category, even two categories. And within that we have agarviyaha. Therefore, agarviyaha, Tatupata, if you see, agarviyaha, there garudatu alone, agarviyaha is a subset of agarvad atmanepadinaha 280. There garudatu alone is vanijanta. All the other dhatus of this agarviyaha are nitya Therefore, four categories. Remember this. One is ajanta, nitya ajantaha, vanijantaha, adantaha, then nitya nijantaha, adantaha. Third category is garudatu is vanijantaha, agarviyaha. Then all other dhatus starting from pada onwards. They are nitya nijantaha, adantaha, agarviyaha. You understand? Yes. So four categories. So vanijantaha, adantaha, that is starting from adantaha 240 or something in the sutra, the dhatu pata. You can see adantaha. So vanijantaha first we will see. Then agarviyaha, there vanijantaha is garudatu only, except va vikalpa nijanta, nich pratyaya bhavati. Then sheshaha, that is agarviyaha, ye dhatava santi, sheshaha dhatavaha, te sarve nitya nijantaha. Then outside this, we have nitya nijantaha, adantaha also is there. So four categories. Now vanijantaha we are saying. There I said one point. Please see that. Vanijantaha, adantaha. Yesham dhatunam upada varnaha rasvakaraha. Short vowel or short lagu. That is short, ik letter or guru. Guru letter means dirgha swara. Varnasti. Ye dhatavaha ashopa. There's a mistake. I said shopa. Ashopa. Double negative. Ashopadeshaha na santi. Shopadeshaha means shakara is the adesha. You know, shopadesha means shakara is the beginning letter of the dhatu. It should not be. And that nasanti, it means it should be. Double negative. Okay. Shopadeshaha, na shopadeshaha, ashopadeshaha, ashopadeshaha nasanti. It means what? It should be shopadesha. Okay, double negative. These dhatus and also nama dhatus that we will see. Tebhyaha dhatubhyaha dhat nich pratyaya vikalpena bhavati. First one we saw. Valk dhatu. What is upada letter? Tell me, what is upada? La. Lakar. La. Lagu. This is Yesham lagu. dhatunam upada rasva akara. We are talking about adanta dhatu. Okay. Adanta dhatu's upada letter is rasva akara means. How can ending with akara, upada is akara, how is it possible? Not possible at all. Yes. Dhatus are adanta dhatus, ending with akara. Akara is not ita letter. A is a part of the dhatu. Okay. Valka. So if A is the last letter of the dhatu, how can upada be a vowel? Cannot be. It means you add nich pratyaya. Adding nich pratyaya, what will happen to the dhatu? Adadhatuka pratyaya pare adantasya angasya akarasya lopaha bhavati. Lopa happens. Then what is upada? Upada is not rasvakara, not lagu ik, not guru swara, ashopadesha, and also not the namadhatu, also not. Therefore, nich pratyaya will come optionally. Okay, that's how we have to take it. Understand? You will understand the more we do. So, otherwise it is meaningless, no? To say
Upada Varna is Rasvakara means Dhatu ending with Akara. Upada can be Akara, cannot be. Whereas here we have in some dhatus, Upada is Padadhatu, for example. Padadhatu, Adanta Dhatu, Pad plus Nich. Goes away. Therefore, Pad. What is Upada now? Akara. Akara. If Upada Akara is not there, Nich is optional. Upada is Akara, therefore Nich is not optional. It is Nitya Nijanta. Understand? That's Yes. right. Yes. Okay. Understand like that. Now, like that, if we do adding Nich, Akara goes away, and then find out what the Upada. If the Upada is Rasva, it's not a Rasvakara, not Lagu Ikvarna, not Guru Swara, and also the Dhatu is not a Ashopadesha, not a Navadhatu, then Nich will come optionally. Therefore, two forms. Is it clear? Yes. When Nich is optional, then when Nich is not added, then it will take Shab and it will be Parasmipadi. Okay. So this is under Adantaha. Now here we will see some. Parna. Dhatu is Parna Dhatu. Parna Dhatu only. Not A is not it letter. A will go away. So I will write here, please see. Dhatu plus Nich, so that we can understand. Then it will become Valk plus Ni. Valk plus E. Valk plus E. Or Valk plus Nich also, whatever it is. What is Upada? Upada is not Rasvakara, not Lagu Ik, not Guru Swara, therefore Nich will be optional. Therefore Nich will be optional. Okay, how to show that? I'm just thinking how to show. Not required, how to show. This is not required, otherwise we create some problem. Let it be like this, as it was before. Vishka, Danda, Parna. Okay, I thought of if I think of some way, I'll do it. Parna. So Vishk, you forgot the Akara, line 2. yes. Yeah, Akara is not it's a letter, it is a part of the dhatu. Parna. Parna, okay, Arita Bhave, Parna will become, tell me the form. Parnaya. Parnaya, Atava? Parna. Parna. Therefore we have Parnayati, Parnayate, Atava, Parnaya, right? No, Parnati. Sorry, no? Parnati. Similarly, Varna. So here Varna, Guna, Kriya, Vistara, Vacha, Neshu. Arte Prayujyate. Eshaha Dhatuhu. Then what is form? Varnaya. Atava? Varna. Varna. So Varnayati, Arte, or Varna. Ti. Then Pata Dhatu. What is Pata Dhatu? Pata, Gatau. Tell me, form. Pataya. So, Pata, Pataya, otherwise, Patayati. Pata. Pata. Therefore, Patayati, Te. Patayati. Or Pata, Pat- Patati. Right? There is one, some people say, this is optionally, this is it's Akara. Optional Akara, some people say. Pata also we can make. Then what is the form?
I'll write pat iti ityeke. Some, according to some grammarian, dhatu is pat only. It's The not form adanta is dhatu. the form will be Hmm. pata e pate pataya. It will be the same pataya No, no, sir. Pat plus nich. How will be same? because of pa or the longa. No. Pat is dhatu is pat, not pata. Some grammarians say. Then what is the form? So pa Yeah. pataya. Therefore, pati becomes pati. Therefore, pati and patayati or patayate, two forms. Pati Understand? or pataya. Pataya. I'm sorry. Pataya. This form also you may see in the language. That's why I'm writing it. You can note. Similarly, katra, shai, till, ye. Some grammarians say katra atava karta ityeke. Some grammarian say karta iti. Now, what is the form? Which is optional. Both are adanta dhatus. Katra or karta. Therefore, four forms will be there. What are they? Katraya. Yes, katraya. Otherwise, Mm, katra. Katra. Karta plus which? Kartaya. Kartaya. Otherwise, karta. Four forms. Understand? Yes. Katrayati atava katrati, then kartayati or kartayate or kartati. Understand? Just two forms are there. That's it. Okay, there are many dhatus. We will see. Now, Garbh dhatu is Vanijanta. Therefore, and it is Atmanepadi, we know. Agarviyaha, Atmanepadinaha, which we have seen only one dhatu. So, Garbhaya, then Garbhayate or Garbhati. Then rest of the dhatus in the Agarviyaha, Nitya Nijantaha, Adantaha, Agarviyaha. There Pada dhatu, Pada plus Nich, what will happen? A will go away and Upada will be Rasvakara. Therefore, Nich is mandatory. Understand what I said before? Yes? Why is it mandatory? Sir, that's what I said, sir. Pada plus Nich, when you add, this A will go away. What is Upada now? Akar. Rasvakara. When Rasvakara is not there, then only Nich is Vikalpa. Kimukta Mitra. Okay. Right? You have to remember Yeah. this. Therefore, in this, we are going to see all the dhatus which are Nitya Nijantaha, Dantaha, Garviyaha, Atmanepadinaha. You tell me now. Kuha. Kuha, what is the form you have to tell? Visma Pane. Tell me. Kuhaya. Kuhaya. Oh, Optional? option. No. No optional. Okay. And Parasmipadi, Atmanepadi. Atmanepadi. Agarviyaha, Atmanepadi. So, 10th conjugation, this is what is a little complicated. You need to understand clearly when niche is there, niche is not there. This you have to work, you have to study after the class why it is. Okay, next dhatu, mriga. Mriga, we will complete this. It's only few dhatus are there in this. Anveshane, please tell. Marigaya. Mrigaya and Marigayati. Mrigayati. Te. Mrigayati will not come. No. Okay, because Atmanepadi, Agarviyaha. Then Griha. Grihaya. Grihaya. Therefore, Grihayate. Nitya Nijantaha, no option. Artha, what is the Arthaya. form? Yes. Upa, Yach, Nya,
Yam becomes artaya, then Arthayate. artayate. Here we have an option, but anyway, we'll leave it. Shura, Shura, Vikrantau, Shuraya. then Shurate. Veera Dhatu. That also Vikrantau. What's the form? Viraya. Veeraya, Virayate. Veerayate, Satra. And last one is Stula. Satra, what is the form? Satraya. Santana Priyayam. So form is Satraya. Satraya, Satrayate. And Stula, Pari Brahmane. What's the form? Stulaya. Stulaya, Stulayate. Only these many dhatus are there in the Agarviyaha, Nitya Najantaha, Adantaha. Only Garu dhatu alone is, among the Agarviya is Vaikalpika, Nich. Then the rest are, Adantas are Nitya Nijantaha, only Nich it will take mandatorily. Like for example, so we have done this Agarviyaha. The inner, we have only these many dhatus are there, which we have done. Now let's start the dhatus. Racha. What is the form, Racha? He didn't jump out. So, Hmm? Rachaya. Rachaya. What is the form then? Parasampadaratmanipadi. Ubhayapadi. Yes, that's what I'm asking. Yes, Ubhayapadi. Rachaya, Rachati. Rachayati. Laja, Lajaya. Lajaya. Then Lajayati Okay. or Lajayate. Similarly, we have Lajayati. Okay. Patha. Pathaya. Pataya becomes Patayati Ayati. or Patayate. So like that, many are there. Many Adanta dhatus. You understand right now? Some idea? Yes. Okay, good. So we will do some every class, and then we are going to see something important. Just 2 minutes I will tell and then stop. Adanta dhatus starts from 242. And Adanta dhatus start from 242. Adantaha, and it is up to 332. The first dhatu is kata and covers all the dhatu. Starts from 242 and ends at Adantaha 332. And Adantaha ends at 332 in the dhatu pata. Okay, it's a number, dhatu number. The first dhatu is kata pravandane. So kata plus nich. What will happen to when which pratyaya is adadhatuka pratyaya? When an adadhatuka pratyaya follows, then we have the sutra ato lopaha. Simple sutra. Ato lopaha is a sutra. Ato lopaha means what? Ato akara that is atom ataha means akara. Akara is the takara is only taparat karanam. Only sorry, uchcharanartham. Shamitam. Uchcharanartham. Ato lopaha, which is sutra, which is in 6.4 section. 6.448. 6.4 section is anga. So Yes. ardhatuka pratyaya, ardhatuka coming as anuvritti. Maybe this sutra I will add later. Adadhatuka pratyaya pare adantasya angasya
अव्यटाप्ले परिभाषा अलोन्त्यस्य अन्तिमवर्णस्य लोप अकारस्य लोपः भवति. Therefore a becomes lopa. Understand? Now we have kat Yes. plus nich and pratyaya is nich, upada is a. Shouldn't we apply atha upadayaha? Question comes. No. That should not apply. Why? For that we have to understand Stanivat Adeshaha, and then other sutram comes Asat Paraspin Purvavido. By that A which has elided, it is as though present, preventing further Angakarya. That slowly from next class I will introduce. We will see. Okay, Okay. we'll stop here. Om Purnamadav Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti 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 Harihi Om Shri Guru Pyo Namaha. Harihi Om. Do you go through recordings sometimes? Yes. Do you want this document? But document will be Yes. updated. So don't take Yes. printout. You can just use it for your reference. Once we did completely, then you can have it. Okay. I'll send this. Okay. Dhanyawad. ಧನ್ಯವಾದ.